Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg uas cov saib sawv daws na. Hnub no ces kuv tuaj mus cog pob kws na. Hnub no ces cog pob kws tas li xwb na. Hnub no ces peb ho yuav mus cog kuv niam daim na, niam daim teb uas nws tsis cog na. Nim no lawv tab tom cog tab sis kuv tseem ho yuav tuaj mus thiab ces kuv ho lawv qab lawv lawm. Cov kuv tuaj mus cog pob kws, nej txhob nyob hauv no tsam poob dej lauj. Hav dej xwb na. Tam sim no ces kuv yuav thaij peb mus cog pob kws na, nej saib os. Tam sim no kuv tuaj txog saum liaj saum no, no ces yuav maj mus cog pob kws lawm xwb na, tsoom phooj ywg na. Ntawm no lawv twb cog pob kws twb loj loj lawm na, tshuav peb li xwb. Kuv yuav tuaj mus cog peb li na. Hnub no peb ob peb leeg xwb, cog twb tsis qig li na. Ua teb mas yeej yuav ua teb xwb na, tsis nrog luag, yog tsis ua ces tsis nrog luag tau noj tau haus li na. Hnub no kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij thiab lawv tuaj ob peb leeg tuaj nrog peb cog na. Tag kis sawv ntxov no ces pos huab nti xwb tsis pom dab tsi li na. Yeej saib ntawm no mas ces tam sim no ces kuv yuav mus cog pob kws lawm na, ib chim tso es kuv mam rov qab thaij rau peb saib dua na. Ces kuv muab thaij xaus li no xwb, ib chim kuv mam rov qab thaij dua na. Nyob zoo nej na. Ces zoo li no xwb los thov nej ho los nrog kuv saib na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, cov nyob deb los ze na. Ces kuv ua nej tsaug ntau, thov nej los pab txhawb nqa kuv thiab. Thov nej los pab txhawb nqa kuv thiab na, es kuv yuav mus thaij peb cog pob kws rau peb tsoom Hmoob saib. Ua lub neej cog pob kws ces yeej khwv khwv tib yam nkaus xwb na. Tsis hais tias tus uas muaj tus pluag los yeej yuav tau khwv xwb thiaj muaj na yom. Ces yog li ntawd, kuv ho yuav mus cog pob kws lawm na, ces kuv ho yuav rov qab thaij rau peb saib dua, ces kuv ho muab nws tua tso na. Ces nyob zoo na, tam sim no peb cog pob kws na. Hnub no mas ob peb leeg li, puas av tawv tawv li thiab. Tam sim no mas peb cog los txog qhov no lawm, puag pem luag teb los. Tam sim no ces tus no yog kuv niam na, tus no yog kuv tus muam, ob tug tom no yog kuv ob tug muam na, tuaj nrog kuv cog pob kws hnub no, peb ob peb leeg liam na. Hnub no ces peb ob peb leeg no cog. Kuv yuav thaij peb cov pob kws rau nej saib na. Peb muab cov tshuaj no coj los cog thiab. Nej saib nawb, av tawv tshaj plaws li mas nim ncaws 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 plaub tsib hlos tus tsis txawj hlo ib lub qhov kws li na. Kuv yuav coj mus thaij peb saib nawb. Cov phooj ywg los nrog kuv saib peb tej teb chaws ua noj ua haus pem tej toj roob hauv pes no. Ub, kuv mus thaij ob tug tub hluas tom no seb. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas os? Hu Txem no yog. Ub, zoo kawg li. Yog li ntawd es koj muaj pes tsawg xyoo lawm? 14 xyoos xwb. Ub, 14 xyoos twb ua teb heev lawm thiab. Ub, 14 xyoos twb ua teb heev no mas nyaj tsis ntev xwb yuav tham hluas nkauj heev heev los. Ub, 14 xyoos ua teb heev tsoom phooj ywg na. Es koj puas muaj Facebook hu li cas? Ai Khoo Nawj Ai no. Yog li ntawd zoo siab na, nws tus Facebook no ces hu ua Ai Khoo Nawj Ai no tab sis mas yog ntawv Nyab Laj xwb, tsis tshua paub ces kuv mam sau rau ntawm no na. Ces tus tom no na, tus tom no xyov nws muaj pes tsawg xyoo thiab nws lub npe hu li cas na. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas? Ub, paub tham, tsis paub tham los kuj tham zoj na, tham ib yam li tham lus xwb. Koj lub npe hu cas? Ub, kuv twb thaij koj tso no no tej zaum ho koj tsis hais os, coj kuv thaij koj tso muaj tus nyiam lawm. Tiag ho, lawv tsis pom lawv nyiam. Ntsia tuaj ntawm no, kuv thaij rau ob hnub lawm ntsia pom lawv nyiam tiag. Ob hnub muaj neeg hu hu xov tooj tuaj rau koj. Koj lub npe hu li cas? Koj lub npe koj tsis qhia los lawv tsis paub, hnub lawv tsis paub hu koj. Koj hu Pov no. Pov xeem Thoj no yog. Zoo kawg na. Ua Nrog Hmoob Thoj na. Koj puas muaj YouTube thiab? Tsis muaj los. Nws tus Facebook ua Nrog Hmoob Thoj no na, lawv xeem Thoj na. Yog leej twg xeem Thoj thiab tuaj nrog nws xaus lus tau na, tab sis mas yog hluas nkauj no ces txhob tuaj xaiv cov xeem Thoj na, nws yog xeem Thoj lawm na. Es tus no yog xeem dab tsi? Xeem Vaj los. Ua li ntawd, yog li tus uas tab tom tsis yog pob kws no tsis tau hais nws lub npe hu li cas thiab nws xeem dab tsi. Kav tsij lub koj thaij rau ob hnub tso rau hauv lawv ntsia heev. Tam sim no ces nws txaj txaj muag li ces nws ho tsis tham na, ces kuv mus thaij peb rov qab los txog tom no dua. Neb hu li cas? Kuv los kuv hu ua Maiv no. Kuv hu Peb no, yog xeem Hmoob Vwj os. Ob tug kuv ob tug muam na, tus no hu ua Paj no na, tus no hu ua Ntxhais no na. Puas tas nws hais nws leem Viam lawm tab sis mas kuv qhia rau peb na. Hnub no lawv cog pob kws, peb tuaj nrog peb cog pob kws, ces kuv thaij rau peb saib na. Ces kuv yuav mus thaij tom no ntxiv los na. Niam pog yog tus no los laus lawm tab sis mas tseem ua teb heev li na. Tus no yog kuv niam na, kuv niam pog. Ces muab thaij los txog qhov no xwb na. Kuv tsis nco noog kuv niam pog lub npe hu li cas os. Kuv loj hlob los kuv tsis tau paub niam pog lub npe thiab, hu ua niam pog Xauv Ngaij no na. Ces tag tav no kuv thiaj paub na, ces thiaj rau peb paub os. Ces peb thiaj paub hais tias kuv niam hu li cas no na, ces kuv thaij rau hauv no rau peb saib. Tsaug ntau ua rau nej cov uas tsoom saib sawv daws ho los nrog kuv saib na. Txawm tsis zoo los peb lam saib, peb niag chaw ua teb ua liaj ua teb no na. Tam sim no peb cog los thoob nqab lawm na, ces peb ho yuav rov qab nce mus cog puag saum no los dua na. Ub, dub ua luaj li nej tsis pom qab, mam sawv ntsug sab. Puag saum, puag saum rab nrhav saum na. Tam sim no ces peb cog los thoob plaws nram no lawm ces ho yuav rov qab nce mus cog puag saum dua na. Ces tsoom phooj ywg os, los nrog peb cog pob kws na. Peb niag Hmoob Nyab Laj teb no ces peb tseem ua cog pob kws, cog pob kws ib yam li thaum uas Tsheej laus thaud na. Yog peb cov hluas nim no ces ib txhia twb tsis cog pob kws lawm, ib txhia ces mus ua noj ua haus puag nram nroog hiav loj lawm xwb na. Ces peb tseem ua pob kws no na, vim yog peb cov Hmoob yog cov uas txom nyem nyob nram kwj ha xwb na, nyob pem kwj ha thiab pem roob xwb thiaj li cog pob kws xwb na. No na, muaj ob tug tseem cog cog puag nrad thiab, puag nrad dim ub. Yog, hnub no mas sab tiag tiag li os. Peb nce zuj zus puag pem roob no. Lawv luag thiab kuv luag thiab mas ua yug tsis hais li nawb. Ua yug tam sim no ces kuv lawv qab thaij lawm na. Tam sim no peb mus cog zaj saum no tag thiab ces tag nrho lawm na. Hnub no ces cog pob kws xwb ces tsis muaj dab tsi ua li, cog tag thiab ces nyob xwb na. Ces kuv mus cog pob kws lawm na. Li tos li no tham xwb tsis yog tau lus thiab. Peb teb chaws no toj ntxhab ntxhab heev na. Pem roob mas teb chaws no mas ntxhab li tiag li. Sab tiag tiag li. Ib tsis cov neeg sab li. Peb cog tas lawm na. Tam sim no ces noob kws tsis tas peb thiaj los li noob kws rau no thiab ces mus tsev xwb os. Ub yug, cov phooj ywg txhua leej txhua tus, txhua leej txhua tus los peb mus tsev na, tsam no ces peb mus tsev xwb tsaus ntuj na. Peb nyob rau puag hauv tej niag lub kaum hav uas pos huab nti li no. Yog li ntawd ces kuv muab thaij los xaus li no xwb. Thov nej ho pab los nrog kuv ntsia thiab na. Tam sim no ces kuv thaij txog qhov no xwb. Muaj sij hawm no mam li rov qab thaij rau peb saib dua na. Nyob zoo nej na.